Өлөнөрүс алын кирбите намулуһун Никольскен хелигин аста. Вихе кирбите жокускай табагатыгар келлем, кебей улуһун батамайын аттыгар муз хамсаата ырбуланна. Бөлөрүске алын кирби вихе бүлүселенетин аттыгар бар, муз хойуту кустар, вихе кирби нюрбатайгар билетинер. Жаңы өрүс бағаха верхаянске кортаттынан ахылынна, муз ортоту кустар. Батыға бүхелеген тахыгар ырбуланна, калымаға муз алын кирбите зиранка бүхелегеттен ағы 10 километр аллара билетинер. Индигерге у тахама биллен муз үрдігер тағыста. Самағылағын бұхытынан бөріс өз нергидропоғынатынан сарсын ахылды. Оттын бағаха ус алдын луғын дыгдал онны черекте бүхелектерін тахыгар у тахама эмескүр дебетін тухынан ихтинлери кирен, Элдерхан туханнақ салау лэхтерін кытта бөенгер онна хаңалас наму луғыгар бүртілетінен кәтен көріні оңырды. Ол түмі Григор Борисов өлені онна алдан өрес муға сүрін вүйхінен уста нихер муғы әрбір қарардыр өлі толыры бар бүттен түмі оңырды. Бүйінгі күнгі бүхіні майгені кәтен көрі әргетчі барар, бары солуспа Ураты бәлемін әхулелер. Оны оқа сүрін болғамтының нәхелінеға хетіндерер білдерер үліға ұраллар. Олы хигар қалан кемегер сирақтақ болуған еңіраллар. Утағыма олық на низких уровнях баратурар арылары ұл бата. Через 2-3 дня уже растаны редкий ледоход. Онтан ете редкий ледоход уже ча, еще до середины следующей недели Бараторова. Алданы рүске нижней кромка дыгдал денбе гелек кәтейте. Онтан улахан хары хоқ күрдік алданға. Онтан ближайшие сутки уже нижняя кромка устья алдана тақсыға.